АллахӀан бу хастам. Цхьаболчара доьзал дахарехь кӀеззиг долу хӀуманаш чӀогӀа тергалдо. Цхьаболчу зударша майрачо цхьана хенахь оьгӀаз вахханчохь аьлла долу цхьа дош хьалоций, и тӀех детташ дог эгӀадо. Иштта майрачо шен зуда а хьийзайо, сиха еллачохь цо аьлла долу цхьа дош хьалоций, и хӀунда элира ахь бохуш, цо вониг лууш и аьлла доцу шехьа. И кӀеззиг хӀумаш хьалоьцуш тергалдаро доьзал дахар юккъе ало туьйсу, тӀаккха жим-жим йолуш йоккха цӀе йолу цунах. И кегийра хӀуманаш дукха тергал ма де. ОьгӀазваханчу минотехь хьекъал долуш собаре болчаьргара кӀеззиг долу иза, амма цаьргара и даьлла цара олуш дерг хӀуьттаренна гамонна вониг лууш ца олу цара. Масалан, цхьаболу зударша олу: «Хьоьгара цкъа а дика гина дац суна». Ткъа хӀусамда цо аьлла долу и дош хьалоций, десдан волало: «Вай цхьаьна кхеччхьана, ас хьайна цхьа а дика болх ца бина ала гӀерта хьо, баркалла доцуш, сий доцуш зуда ю хьо», бохуш. ХӀай са ваша, кхечу хьолехь хьан хӀусамнанна ахь АллахӀ деш ладугӀуш муьтӀахь ялахь, сиха елчахь цо аьлла долу дош тӀе ма леца. Ахь цхьаъ дуьхьал аьлча, и кхин гена йолий, хӀара а ца оьцу ахь, важа а ца оьцу ахь, хьо хӀумма а деш вац, бохуш, оьгӀаз а йоьдий, дов хуьлу цунах, дӀаолуш, схьаолуш. ХӀунда бохку вовше и бехкаш? ОьгӀазло дӀаяьлча бертахь хаза мерза уьш Ӏаш хилча. Кегийра хӀумаш тергал ма де, шу сийлахь ма ду. Ахьа, хӀай са йиша, ма лехьаде и кегийра хӀуманаш. Доьзал дахаран ампал йоцуш ца хуьлу, хӀора дӀакъевлинчу неӀарна дехьа шайн халонаш ю. Делахь уьш нийса листа хааро цхьа хӀусам кхечу хӀусамах хьакъастайо. Кегийра хӀуманаш тергал ма де, АллахӀ Ӏалашдойла шу.